является многократным призёром первенства Забайкальского края Семён Саркалимов. Встречу по баллам выиграл представитель команды Дудинского района Семён Саркалимов. На ковёр.